Roisabari RD block ni bising khopjaknai Ranjit Para ni simi Buddhajoi Para thangmani 4.48 kilometer kolok lamano swnamnani bagwi rang bo chongjak baikha 6 koti 70 lakh 13 hajar 643 taka. Tai abono twi bebakno je rang nangmani rok sanction wngwi paijak. Aboni yagulo bo 420 din no painani kok 2024-25 rang bisi o no. O order saklaijakmani Executive Engineer I Debbarma ni soi gwnang 2 tarik December 2024, phiyaba o samung tabukbo tangjakya hwnwi kha dujak Roisabari, Ranjit Para tai Buddhajoi Para ni lukurok tini kasulaikha lahar hapangni thani o khorang khwnarwnani bagwi. Borokni sanmung tumungno samung bebak se sanction wngwi paijak hwnkhe tangwi samung wngya, oroni rang biyang thangkha, sabo chakha, abono phunuknani nangnai hwnwi khorang tisalaikha lukurok. Khwnani baidi borokni kha sajakmani kok. हमारा मांगे, हमारा मांगे, जब तक हमारा मांगे पूरी नहीं होता, हम तब तक रास्ता अवरोध नहीं छोड़ेंगे। नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे। जब तक हमारा दाबी पूरा नहीं होता, हम तब तक हम रास्ता अवरोध करते रहेंगे। करते रहेंगे, करते रहेंगे। Do takhuk nirok twmani bagwi lama kasulai? Chini omo hingke chini direct no demand for rasta lama. Chini o lama hamyani bagwi no chwng omo road overload ma khai. Obossoi chwng omono ma khai mani karon khe chini oro already sanction khaijak tongo. Thangnai bosor 2 tarik 12 mas 2024 o khaijakmani omo. Tak phano o je kam romjak ya kho. Hisabo o je kam hinkhe tabuk motamoti sanction khai se, bill order khai se tabuk almost ordek porjonto paina kok, tak porjonto khaijak kho. Borok chwngno kok rikha, watwi jora tongphuru chwng khaima glak. Amo tamni masing masing chwng haphuruni khainai, tak already masing chwng hapkha, tak phano chwng borok Durga Puja sanmani, Durga Puja, Lokhi Puja, Kali Puja jotono paikha, tak phano khaijak ya kho. Chwng omoni bai justice sano, jate chini lama tini no khaina nangthung hai se. Lama khe biyang ni biyang lama? Ranjit Para to direct Buddhajoi. Omo khainai no oro already no swi rojak, omono kaham khe chagwi na di. Already engineer tinjino jotono soi rwi pijak, kintu omo tak porjonto kam khaijak ya kho. Hinkhe o rang je borok sanction khaijak, omo tak phano work order nakhokya kho, karon omo tamba o rang kwrwi khe tamo phaiya kho. Hinkhe chini o ta kwbangma department tongo, chwng oro tabuk kwbangma borok phungni hoite khe chaya nungya khe oro aswk tongmani, tak phano kaisa phano response riphaiya kho. Norok khe party ni hoite de phai na bahai bo party ni hoite? Omo public through se, no party. Only for public through. Omo chwng public through se phaiya, kono party hoite khe phaiya. Chwng omo public ni demand se, chini lama no chwng jesa khe phano chwngno lama khai rwthung. Chini dabi rok wngkha, tini DM phung, DM bai chwng direct no kok sanai, oro se mal khiklaina nangnai, JCB toi kam khai nangnai, erpore se chwng lama oborok chwng rakhai rina, haiya khe todur ponto chwng oro achugwi tongnai. 2 din, 3 din, mas kaisa, koi bosor aswk rwna chwng aswk naigana. Boni sosason bomo hai, boni je omo tamo hin, boni je power bomo hai khai tong chwngno, tabuk chwngno Tiprasa no thwngmani karon tongo. Tei kaisa tongo chini, tei kaisa kok tong bro. Demand for all Raima Panchayat village CC road. Chini Raima Panchayat o 20 ta, 20, 22 ta para tongo. Orsa kaisa para phano lama kaham khe swnamjak kwrwi. Jotono khangrai hakor. Chwng omono chwng sorkarno chwng dabir khaio, chini lamano jotono CC road khai rw tong hinwi. Chini Tiprasa no hinkhe borok kisa phano naiya. Chini Tiprasa ni bai chwng tabuk chwng khud nijer yak bai thangwi chwng bwsagwi sana nang omo bong hisabo bong lasiman lasina dorkar. Bongni area tongwi se chwngno emon mane chwngno Pakistan hai khe khai tono. India bisingo tongwi se chwngno Pakistan hai lama khaito swnamjak kwrwi. Kintu wansa elaka hinkhe sobchon lama kaham khe khaijak, chini bukung bara hinkhe tamo lama kaham khaijak ya. Chwngno tamno aswk hinsa ninda khai tongba. Chini je Raima Panchayat o 20 ta 22 ta para tongo, kaisa lama phano kaham khe swnamjak kwrwi. Tangwi bai bwtwi khaikhe ba. Chwng tabuk sir chwng chwngno swngkha jemon norok tamo party ni bai phai, chwng party, chwng agio tamo CPM, BJP, IPFT, Tipra Motha chwng jotono khe tabuk example IPFT Tipra Motha phaimani, omo IPFT bai BJP phaimani borok prai 10 bosor kaka kuno lamani bai kam kwrwi. Chini tabuk bai chwng Tipra Motha phaikha borok kuno kam khaimani kwrwi, chwng oboni bai baito goto chwng direct sorkarno se chwng dabir ma khai sinai. Public hoite? Public hoite. Jate chwng politic through khe chwng kono kam manliya, chwngno direct shortcut, government se chwngno kam rosi tong hai si. Chini je dabi no, chini dabi, chwng je sanmani omo chwngno government se chwngno rona ong si tong hai si. Omo kono party through khe chwng khai manya, chwng public through se khaio, chini public ni dabi, chini lama swnamjak si tong hai si. Do ham.